Fifina. Sarà celebrata oghje à 6 ore di sera in a ghjesgiarella di San Rucchè. Eh, ci hè a messa di u 30esimu, pà u pà, stasera, à 6 ore! È po? Cosa? U caffè? Eh, ma sì cuntenta? È chì devu andà? Ci chjamemu dopu, eh! Oh, un affare stranu. U duttore hà dettu chì u zù Paulu bia l'acqua! U zù Paulu bia l'acqua! A sapete, duttore, eh? Sagna, sagna a pisciaglialina, eh? Oh, chì omu, chì pò esse chì... Ùn ci credu micca chì u zù Paulu hè mortu. Eppuru, l'aghju vistu oghje. Eru sempre ind'è Lolotta, da l'una à l'altra. Era sopra à ellu, quandu l'anu fattu l'ultimu fiatu. Oh, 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 chì fiatu! Hà dettu, ancu, in vino veritas. È po, paf! M'arricordu chì quandu no eramu luntani, quasi ghjunti à Cannighja, Lolotta chì hà pigliatu u vichjarellu. O zù Pà! Prestu saraghju anch'eiu vicinu à tè! Hè surtita a prima di u cimiteriu, a prima! Si stona à tè chì ùn sia mortu stu turcu ubriacone! Eppuru l'aghju dettu chì ùn bia più! O allora cum'è à mè, eiu ci facciu casu. Cumu? Ùn hè micca vera, pò esse. Eiu biu mentre a messa, ùn lu sò. È dopu quandu mi casca di bè incù i me parrucchiani. Ma dopu basta. Guarda, cuntà stu turcu ubriacone. È chì ne sò? Ah, forse cuminciarebbe cusì. Vedi, vidi è vidi. Avanti di campì, aspetta. Oh, Ghjuvanni, è cumu aghju da fà avà? Devu andà à sta messa eiu o nò? Ieri quandu mi riprisentasti in casa, Lolotta m'hà lampatu torna un cartucciu in capu. A sapete ciò ch'ellu hè? L'ultimu pisciu di u zù Paulu. À a messa eiu ci andaraghju. O zù Paulu, u mo amicu, hè mortu. È Lolotta, a so moglia, ci vole torna à lampà da u balcone. Hè matta, patella. È si vole appiccicà à ellu. Ma eiu a matta a cunnoscu. A cunnoscu. Ci hà da esse un rifusciu. O Lilì, oghje ùn possu micca ghjucà cun tè. Par cosa? Par cosa devu andà à a messa di u me missiavu. Vidarai chì babbu turnarà in casa, parchì mamma u teni sempre caudu. È matta patella, matta patella. Hè goffa è puzza u pesciu. Me nanna Lolotta dice ch'ella hè una mulizzona. Aiò, Lilì, rientremu in casa chì mamma ci aspetta. Una mulizzona, a sapete, hè una puzzona. Una scuzzata, chì s'abbrancanu i maritati cum'è una patella. Una patella bella muzzosa, piuttostu. Semu innamurati, Miri. Ma bon, faci nunda, sapete chì avà mi devu di rimenu, di manera chì u mo amicu Tumasgiu ùn si laghessi abbandunà à a tentazioni, parchì costa li gusta, mì.